Ngamalanga sifunda okutjha okufihlakeleko. Nakho khunye ebewungakwazi. Engiyiphetheko iimbuzo nami enganapendulo yawo kodwana nawe mhlawumbe uzazibuza mhlawumbe uzayithola wena. Biziwe ngifuna ukwazi. Siyazi kobana yoke into idlula emkhumbulweni. Yoke into oyibonako, oyizwako, oyinukelelako ithoma ngokuthi ithathwe isiwe emkhumbulweni. Bese kumkhumbulo kuba nguwoko otjhoko ukuthi le yikoloyi, lo mbhobho, la uyatjha, umnuko owuzwako lo mnuko wento enuka kamnandi. Ukhe wazibuza-ke nje ukuthi kuba yini ungayiboni ipumulo yakho? Hmm? Kungombana umkhumbulo wakho unokuyeqisela amehlo ipumulo ngombana ayisinto esikinyekako. Ngombana nawungathi uyawutshela nje umkhumbulo wakho ukuthi mkhumbulo wami khuqala ipumulo, uzoyibona ipumulo, uyakhona ukuyibona. Kodwana ukhamba nje uqala yoke into iphumulo yakho ukhamba nayo awuyiboni kungombana umkhumbulo wakho uyeqisela amehlo ngabomu ngombana akusinto esikinyekako ngombana into yokuthoma ehlanu kwamehlo wakho yipumulo le kodwa nayibonakali kodwa nangawutshela umkhumbulo ukuthi nje mkhumbulo wami ngiba ukubona ipumulo uyakhona ukuthi uyibone siyazi ukuthi yonke into ikhamba ngomlayezo wama neurons ngikwenzele nje isibonelo ubona ikoloyi ilihlo lakho lihlo lakho liyikhemera bese lithatha umlayezo ngama neurons liyisa liwusa emkhumbulweni wakho bese umkhumbulo ke kuba ngiwoko tsho ukuthi hawa le ikoloyi yombala obomvu yikoloyi yomhlobo nje uthatha isandla sakho usibeke estofini nawutjhako ama-neurons ngiwo athatha umlayezo ukuthi mkhumbulo nangu umuntu ubeka isandla estofini bese umkhumbulo uyatsho ukuthi eh lapha kuyatshisa susa ubona ususa msinya kodwana ipumulo yona hawa bayiqisela amehlo shem. Ngamalanga sifunda okutjha okufihlakeleko. Nakho khunye ebewungakwazi. Engiyiphetheko iimbuzo nami enganapendulo yawo kodwana nawe mhlawumbe uzazibuza mhlawumbe uzayithola wena. Biziwe ngifuna ukwazi. Zikudlula njani kusemkhanyweni.